Waw. Mae reit impresif ddol yma, tydi? Ma fe. Diolch yn fawr. Croeso. Wel, nath y mab dweutha fi dod yma heddiw yma i weld o yna fo. So, sgyn i mi dia yn union pam dwi yma. Haia, sut ydych chi heddiw? Da ni'n iawn, diolch. Da iawn. Gemma dwi. O, helo. Off ni drwedd i'r spa. O. So, ydych chi'n gwybod pam ydych chi yma heddiw? Na, dwi'n meddwl, mab di dweutha fi ddod yma. So mae hwn yn reit exciting. Dwi'n gwybod beth dwi wedi gwneud i heddiw fo, de. So, da ni'n mynd i wneud eich gwynaf chi. A wedyn, mi na i fynd â chi drwedd i gael afternoon tea bach di drefnu gen o Chris. So. O, mae eisio bas, dwi'n meddwl. Osio wneud hynna. Ne, mae wedi wneud rhywbeth. Sut hogyn ydi o? O, wwan mae'n hogyn da. Ynddi, mae o yn hogyn da. Ond mae wedi gwneud chi boeni lot dros y blynyddoedd. Wel, da ni wedi bod mewn twll. Ie. Difyn. Ar un amser oedden ni'n meddwl fod o marw. Oedd o yn reit anodd. Oedd o'n efad. Oedd hyn i farwolaeth. O, dwi'n gwybod lle nath o ddechrau i ddweud gwir. Dwi'n bron yn saff pam nath o ddechrau rhedeg tu tafarn i hun. Ia, oedd o'n efad. O bora dan nos. O'n i wedi cael o'n bol, oedd o'n dwyn, oedd o'n... O, na help ar gael iddo fo a... Oedd o'n eisiau help adag hynny. Oedd o'n moch faint ar rywun yn crefu yna fo. Doedd o'n cydnabod bod gynno fo broblem? Dim o gwbl. Oedd o'n byw efo fi ac oedd o'n wedi cael llon bol. O'n i dweud, fydra i ddim wneud hyn i mwy. Rhai chdi cael lled i hyn, a nath o'n neud i hyn yn homeless. Ac mi gafodd o fflat yn dre. Nath o newid adag hynny. Ond o'r rhaid o'n neud i hyn yn homeless. Cos pan mae rhywun yn mynd i cael digon a methu neud i mwy. Ac yn brifo fi i'r galon. Ac... Ond o'n i'n mynd yna bob diwrnod i weld o. I ni siŵr fod o'n iawn. Be oedd y moment nath droi o rownd, da chi'n meddwl? A dwi'n mynd siŵr dwi'n meddwl fod o eisiau byw i weld i hoga bach a tyfu fyny. Mae hynny'n dar mawr ohono fo. Mae yna ddoli hi. Da chi'n deulu reit agos, felly? O, yndan. Fyddwch chi'n siarad amdan y gorffennol a'r beth sydd wedi bod yn galad i chi fel teulu ag iddo fo? Na, dwi erioed wedi siarad efo fo amdano fo. Mae o'n gwybod be mae wedi wneud. A mae o'n gwybod sut dwi'n teimlo amdano fo wan. Da chi'n meddwl na dyna pam mae o di gofyn tha chi ddwad yma heddiw? Na, sa fo bys yn neud hynna. Wel, mae gen fo beth mae eisiau deitha chi. Oes. Mae eisiau deud sori. Mi eisiau fod ei sori ta fi. Dwi'n just fel fod yma. Ond mi fydd yn neis i chi gael sgwrs bach. Ac afternoon tea a chill out bach. Bydd o'n lyflu. O, diolch. Mae deud sori yn bwerus iawn. Mae o'n gallu rhyddhau ni o lot o emosiynau negyddol ydyn ni'n gario gwmpas. Felly mae dod allan a gallu deud bod y ddrwg yna ni neu ymddiheuro yn beth ofnadwy o ddewr. A mae galluogi rhywun i symud ymlaen yn ei bywydau, mae'n bwysig. Mae o'n rhywbeth dwi isio bod wedi wneud ers blynyddoedd, ond mae o subject mor anodd i ddod i fyny. Wwan, dwi'n mewn lle dwi'n teimlo yn gyffyrddus yn siarad amdan yr alcoholiaeth a bob dim nes i wneud yn yr alcoholiaeth, cos be o'n i'n wneud adeg yna, swn i'n meddwl wneud dyddiau yma. Be dwi isio deud heddiw yma ydy ymddiheuro i mam a dad am roed nhw yn y situation yna a i ddeud dwi'n deall rwan faint o anodd oedd trio byw fo fi pryd o'n i'n gaeth efo alcoholiaeth. So dwi eisiau just cael closure ydy'r gair mawr, dwi'n meddwl. Shwmai? Helo, sy'n ai? Chris? Ti'n iawn? Shwmai? Iwan i fi? Diolch, hei Iwan. Bore pert?
Diolch yn fawr iawn. Ti eisiau cymryd rhai o'n nhw? Gellu cymryd y tri yna, Tri yna, ie, dim problem gwbl. A mae hyn i mam. Iawn, ti eisiau siŵr efo fi? Ie, cool. Diolch. Hai. Hei, Ia? do. Bo beth sy'n ymlaen, de, ond... Na, wel, dwi yma i ddweud ych chi beth sy'n mynd ymlaen. Mae hi eich di ddechrau, anyway. Reit. Dwi'n gwybod ti'n meddwl na amdano fi ydy heddiw yma. Ond y rheswm dwi wedi cael chdi yma heddiw yma ydy dwi eisiau dweud sori wrth chdi. Oce? Mae hwn yn rhywbeth. Sydd wedi bod yn y meddwl i ers blynyddoedd. Ond, ers fi sobri a newid y mywyd a hyn a llall, dwi eisiau just dangos i chdi a'i dad. Eisiau deud sori mwyaf dwi am y diwrnod dwytha gefis i diod. Fedrai'm dychmygu faint o anodd oedd o i chdi ddod i fyny i bedroom a roed cwrw i fi y diwrnod yna. O'n i mor sal don. O'n i shakes mawr, withdrawals mawr. A mae wedi gorfod bod yn decision mor anodd i chdi a dad ddod i fyny efo i be dwi'n neud. Dwi'n prynu cwrw i Chris, i stopio fo prynu, yn gwybod mae'n lladd fi. Ta dwi ddim yn prynu cwrw iddo fo, a sa hynna'n gallu lladd fi. Wel, hwnna oedd y diod dwytha, nes i yfad. Ia. So, heddiw yma ydy'r chance i fi ymddiheuro am bob dim nes i roi chi drwad. Cos di alcoholiaeth ddim just yn effectio fi, mae'n effectio pob. Ti'n gwybod faint o diwrnodiad ych chi di meddwl di Chris yn mynd i farw heddiw yma. So heddiw yma ydy chance i fi i ddeud sori am bob dim. A i chdi cael gweld faint o dwi wedi newid y mywyd rownd, basically. Gwybod faint ti 'di Ti'n neud o. gwybod? A tywod help chdi a dad, swn i ddim yma heddiw yma, Na. lle dwi. So, hanner fi eisiau deud sori am bob dim, a hanner fi eisiau deud diolch am bob dim. Ti dal i fod y babi bach fi. Mae mam wedi bod yn gefn i fi erioed. So, fel mae'n deud bob tro, babi bach mam ydw i, a babi bach mam fydda erioed, a mae hi mor protective drosto fi. A dynod ar yngweitha, do ddim yn gweld dim drwg yn y fi. Dwi'n gobeithio be wneud heddiw yma ddangos hefyd ydy, mae yna fywyd ar ôl. Oes, tad? Alcoholiaeth. Ti di brofi fo, do i? Wel, Ti di brofi fo? do, mae bob diwrnod wan yn blessing i fi, so dwi'n trio wneud cyn gymaint allan o bob diwrnod o fedrai. Ti di Dwi'n gobeithio wneud stori fi, just helpu rhywun arall. Faint o bobl ti wedi helpu? Nes i ddechrau grŵp rhyw 2 mlynedd yn ôl ar y Facebook ar enw Sober Ninjas. Support group ydi o, da ni no judgments. Dos o ddim rheola yn grŵp ni, just be nice, mond hynna ydi o. A gan i basically siarad am wbath. Mae 1,500 o bobl yn y grŵp o'n, o dros y byd i gyd. A os yw'n licio meddwl, dwi wedi cael dan bach i chwarae yn trio cael dipyn ohonyn nhw'n sobor. Ti'n beth dwi'n prowd o'na chdi boi? Diolch. Dwi yn. Mae hynna'n meddwl y byd i fi. Faint dwi yn dweud ia, o fi'n fideo na, my boy, ynda? Helo chi nawr? Haia. Bach o bwyd i chi yna. Diolch O, yn fawr diolch yn iawn. fawr. Na nôl eich ti chi nawr. Oce, diolch. Diolch yn fawr iawn. O, da ni'n cael yn sboilio, mam. Waw. O gallu deud y geiriau yna wrth mam, mae'n ddrwg iawn gen i, dwi'n sori, a diolch am bob dim wedi meddwl y byd i fi, a gobeithio wneith o just wneud y berthynas ni yn well byth na be mae o anyway. Dwi'n mynd i cael am... Yna, ci sandwich gynta. OK. Yes, Fel a ti fod. Yes, mother.